Hola, ¿qué tal a todos? ¿Cómo están? Espero se encuentren súper mega bien. No sé si sea de días, de tardes, de noches, pero bueno, espero que todos se encuentren súper mega bien. Hoy estamos muy emocionados porque estamos con Super Flumina, pero bueno, antes que nada, pues ya saben que cada semana vamos a estar publicando una nueva entrevista aquí en el canal de YouTube de Making Noise Magazine, donde ustedes todos saben que tratamos de hacer toda la difusión de grandes proyectos independientes. Y pues nada más con esta pequeña introducción, hoy estamos con Luis Ángel de Super Flumina. Son una tremenda bandota, o sea, se los juro que cuando yo los escuché me enamoré de su sonido, me enamoré hasta de los outfits que tenían bien chidos, o sea, todo increíble con ellos, su show les va a encantar. Y pues nada, amigos, hoy vamos a estar platicando un ratito con ellos. Ahorita estamos con Luis, al rato se van a ir integrando Pablo, no me acuerdo del otro chico, pero bueno, al menos Luis y Pablo sí me acuerdo, y vamos a empezar a hablar un poquito con ellos. Hola Luis, ¿cómo te encuentras el día de hoy? Hola, estoy muy bien, muy emocionado por estar aquí, representando el equipo Superflumina y sí, muy contentos de poder estar aquí platicando juntos de este proyecto. Ay, igual, porque tremendo proyectazo de mis favoritos, la verdad, soy sincera. Ya, ya lo dije. Pues Luis, muchísimas gracias por estar el día de hoy. Me confundo un poco porque yo te tengo guardado como Champs y también estás en Instagram como Champs, entonces bueno, ¿cómo quieres que te diga el día de hoy? Luis Champs, como tú me digas. Sí, en realidad mi alter ego es Champs, Champs García. Aquí, pues por Godín me atraparon con mi verdadera personalidad, lo siento. Descubrieron a Spider-Man, lo siento. Pero sí, pueden encontrarme en cualquier parte como Chance García y a Superflumina como Superflumina, así como suena, superflumina.mx en cualquier parte. Ahí estaremos. Ya empezamos fuertes, ahí para que, ¿ya bien? Ya, o sea, de cajón ya los tienen que buscar al principio de la entrevista. Entonces ya, súper fluminal, búsquenlos, encuéntrenlos, denle like, compártanlos, del amor a su proyecto. Pues Luis, Champs, mejor hoy te voy a decir Champs. De todos modos, ya te, te spoilé, ya. ¿Cómo se dice? Ya, o sea, ya dije tu nombre, entonces ya no hay de otra. Entonces, bueno, te voy a decir Champs. Pues Champs, Wow. cuéntanos un poco sobre ti. O sea, yo la verdad te conozco, tocas bastante chido, pero cuéntanos un poco, ¿tú qué haces en la banda y cómo fue tu primer encuentro con la música? Sí, yo soy el guitarrista y también hago coros ahí en Superflumina. Y mi primer encuentro con la música, curiosamente, fue con el Guitar Hero, aquel videojuego que hoy ya es un poco un clásico, en mis tiempos era buenísimo. Y como que ese fue ese primer momento como de conocer como esos grandes éxitos de rock y así. Y de ahí mi hermano me dijo, deberías tocar una guitarra de verdad. Está padre esta de plástico, pero toca una guitarra de verdad. Y dije, bueno, debería hacerlo. Y curiosamente, como que a la vuelta de mi casa, como a unas cuadras, abrieron una escuela de música. Y dije, ah, perfecto, o sea, como que todo se acomodó y fui ahí, que es con Jonathan Rojano, fue allá, yo soy de Puebla, entonces eso fue en Puebla y allá en San Marroc, aquella colonia que ha tenido muchas épocas. Y pues era un gran maestro que hasta la fecha es un gran guitarrista y que él todavía me enseñó como un poco más como de rock. Él también me incorporó como un poco del blues. Me dijo, mira, el rock viene del blues. Y yo, ¿qué es el blues? Y ya, como que me mostró como a los grandes, que desarrollaron como el sonido de la guitarra, como es- a B.B. King, por ejemplo, es un muy grande. Entonces, de ahí cómo se fue evolucionando a ya tener a más velocidad y en lo que se conoce como rock. Entonces ese fue como mi primer acercamiento con la música. Y con nosotros también ya está nuestro cantante y tecladista Pablo Nonino. Entonces nos puede contar él un poco también de cuál fue su primer acercamiento a la música. Él solo va a estar en Eso, audio, pero vamos a poner una foto bien bonita, así como, ya sabes, ¿no? Aquí. bien chida. Hola Pablo, ¿cómo estás? Quiero que estés por aquí. Hola, ¿sí me escuchan? Sí, Sí, te Ah, va. escuchamos. Hola, hola. Sí, perdón que no está mi foto, pero es que voy de regreso a mi casa, entonces
Em, pues, perdón. La magia del cine, No Pero, pasa pues lo nada. sí, correcto. pero entonces, la pregunta es, ¿cuál es mi primer acercamiento a la música? Así es. Cuéntanos. Eh, pues, déjame acordar, mi mamá tocaba el piano y, y mi papá le gusta cantar, entonces creo que fue como ahí en la familia, aunque no les hizo mucha gracia que yo quisiera dedicarme a eso profesionalmente. Y yo creo que como a muchos músicos me pasó que trataron de disuadirme, eh, pero después vieron que era como muy en serio y pues dijeron, bueno, pues ya aunque sea que estudie eso. Nah, no. Eh, pero el primer acercamiento, vaya, fue eso, porque yo recuerdo con mucho cariño de niño escuchar a mi mamá que tocaba el piano y pues a mi papá cantando. Ya después acercarme yo a tocar fue en la secundaria, porque pues sucedió que no era uno de los alumnos más destacados y, me gustaba juntarme con los que echaban un poco de relajo y casualmente pues eh, uno de ellos tenía una guitarra y empezó a surgir la idea de que como nos gustaba el rock, pues de hacer una banda y pues así empecé a tocar, como muchos yo creo, pues canciones de Nirvana, de Metallica y todos esos grupos con los que uno comienza a tocar eh, y ya, después terminé en la música clásica. Súper. Oigan, pues ambas historias están bastante cool, me gustan porque cada una es como muy íntima, muy chida, la verdad. Como que cada una tiene ¿cómo se puede decir? Sus cosillas, ¿no? Muy bonitos, por cierto. Entonces, gracias a ambos por compartirnos esta parte. Y también, cualquiera de los dos, igual si los dos quieren comentarme, platicarme, ¿cómo es que surge Superflumina? ¿Cómo es que dicen, ok, vamos a unirnos, vamos a hacer una banda súper chida y vamos a andar aquí para allá y vamos a ser casi famosos? Para mí ya son famosos, son increíbles, como le decía a Chams, me encantan, pero pues obviamente queremos saber cómo fue el origen de esto tan chido. Cualquiera de los dos puede decirme, no hay ningún problema. O si quieren complementarlo, igual ya saben. Va, pues creo que te lo digo yo y ya luego te completa. Ah, Eh, Surgió medio casualmente porque yo tenía canciones que había compuesto y las tenía por ahí guardadas porque no sabía muy bien qué iba a hacer con ellas, pero me gustaba mucho componer, entonces ahí las tenía. Y, y en algún momento, Cuautli, que ya no está en la banda, pero que estuvo en el comienzo de la banda y es un amigo de hace tiempo, empezó a trabajar en un estudio que puso con un amigo suyo, en un estudio casero, y pues no tenían nada que grabar, pero ya tenían armado algo de equipo y ya no recuerdo cómo fue, pero platicando con él surgió así que él supo que yo tenía canciones o yo le dije que tenía canciones y él me dijo que quería grabar algo. El punto es que pues fue como que, yo tengo canciones, yo tengo un estudio. Y entonces, pues como todavía no era claro que fuera a ser una banda, la idea primera fue como de que, pues sé tocar el piano, tengo mi sintetizador, entonces vamos a grabarlas con sintetizador. Y tenía un amigo de hace muchos años, que era Efraín, con quien había tocado en algunas otras cosas. Y como de percusiones sí no sé nada, pues pensé, bueno, pues que él grabe las percusiones. Le hablé, le enseñé las maquetas y le gustaron. Y esas primeras maquetas, pues nada más eran pues piano y batería y voz, ¿no? Bueno, o sintetizador y voz. Y ya después se les puso el bajo y como que pensamos, bueno, esto
igual y no suena tan mal, tal vez podría ser una banda, ¿por qué no lo intentamos tocar en algún lado? Y ya, o sea, ahí fue como el comienzo y después empezó a crecer y pues como somos muy apasionados de la música, pues ahí seguimos de necios. Sí, somos unos Padrísimo. optimistas desesperados. O sea, somos como piratas. Hay que seguir ahí surcando los siete mares hasta que llegue el tesoro. O sea, en realidad el tesoro ya llegó, porque es desde el momento en que pudimos compartir como nuestra música con el mundo, ya es como, bueno, o sea, ese ya es un sueño cumplido, ¿no? Entonces, pues obviamente hay como ciertos escalones que se han ido construyendo y, y sí, o sea, han sido largos años, o sea, empezaron la banda en pandemia, ¿no? Entonces, a ver, desde el inicio fue difícil y creo que nunca va a dejar de serlo, o sea, creo que el mundo siempre va a estar en caos. Entonces ahí hay que seguir, ¿no? O sea, siendo necios. Exactamente. Fíjese que yo los admiro mucho porque de la nada, cuando los empecé a conocer y todo, yo dije, wow, tocan increíble. Eso fue lo primero que pensé. Pero después veía que ya estaban aquí, que ya estaban allá, y aquí y allá. Yo dije, ¡ah, ¿cómo le hacen? O sea, ya para mí son unos tremendos rockstars. O sea, yo decía, ¡ah, pero cómo le hacen! La verdad estoy muy feliz por ustedes, me enorgullece bastante porque, pues, yo les tengo mucho cariño, un cariño muy especial, porque nunca voy a olvidar esa vez que llegaron a Caruso justamente. Y en lugar de mentarlos a la madre como de que, oye, ¿por qué llegaste tarde? Y dicen, no, puede que llegaron y ustedes han sido la única banda que han llegado a apoyarnos a armar. Entonces, ese día nunca se me va a olvidar porque fue un detalle muy bonito. Y cuando los escuché tocar dije, no, no, no. Entonces, por eso les tengo un gran cariño y me alegra mucho que sigan, ¿no? Y gracias, Pablo, por compartirnos esta parte muy, muy chida de cómo surgieron. Y pues que ahorita, como dice Chams, pues a seguirle, ¿no? De verdad que es muy chido poder hablar ahorita con ustedes. Oigan, y les quiero preguntar, para que también los que nos están escuchando se vayan dando una idea. Yo sé que ahorita a lo mejor tienen un montón de influencias, tienen un montón de gustos, pero cuéntenme cuáles serían sus principales influencias. Esto puede ser tanto en banda, cada uno de ustedes, como ustedes gusten, pero que nos digan un poco para que también les digo, vaya siendo un poco más fácil para aquellos que a lo mejor estén interesados y los vean escuchar, ¿no? Cuéntenos sobre eso. Pues tenemos gustos, o sea, es una gran banda porque hay como muchos tipos de sabores. Pero así en esas bandas que logramos coincidir, o sea, me acuerdo que Radiohead fue como de las primeras que dijimos, fuimos como Spider-Man, así de que todos nos dijimos, hey, Radiohead, sí, sí, sí. Y justo los estaba escuchando como hace rato y sí son una gran inspiración, ¿eh? O sea, si escuchan como a los dos juntos, algún día les podríamos abrir así, por favor, Diosito del rock. También nos gusta mucho Sigur Rós porque crea como estas atmósferas, ya sabes, ellos son como de esta parte del mundo llena de montañas, nostalgia y Mm. así. Entonces, como que también nos encanta como transportar a las personas como a ese espacio, ¿no? Entonces, también le tomamos como bastante a ellos. Y por ejemplo, mexicanos, pues Siddhartha nos gusta mucho como esa forma en la que ha mezclado sonidos como un poco de mariachi, mexicanos de folclore con el rock, y lo ha hecho como a su estilo, y también con letras bonitas, ¿no? Porque eso también es un gran ingrediente, es súper flumina, que aquí Pablo Nonino, la verdad es que tiene una muy buena pluma, y las letras como que siempre tratamos de decir algo de, hey, explora lo que pasa en tu cabeza. A fuerza. ¿Algo que tú quieras agregar, Pablo, en este aspecto de las influencias? Pues creo que sí ya mencionó eh, como muy bien Champs, pero justo estaba a punto de decirte que tal vez también una gran influencia no sea musical, sino literaria, porque eh, pues como que nos gusta mucho, bueno, nos gustan mucho las artes en general, ¿no? Porque también si ves nuestros videos, pues ahí está la danza, ¿no?
nos gusta mucho apreciar como la danza y estamos como tratando de absorber de todos lados, eh, pero en literatura, pues yo te podría decir como que, pues también, pues Juan Rulfo o poetas como, eh, ay, se me fue el nombre ahorita, de Juan Gelman, perdón, este poeta argentino mexicano. Eh, bueno, lo que te quería mencionar es que hay mucha influencia también, pero por parte como de la literatura. O también algo que a mí me gusta mucho escuchar por su lírica es el son jarocho. A mí me gustan mucho ese tipo de canciones porque el cómo dicen lo que dicen me gusta mucho y es algo a lo que a veces aspiro a poder decir las cosas como en ese tipo de manera. Eh, y ya creo que de los grupos internacionales, pues sí, como que son ese tipo de músicos como de rock medio experimental o medio indie, ¿no? También están así como los Strokes o cosas eh, no tan, digamos, experimentales como Rey, pero a mí nos gustan así los guitarrazos, ¿no? Eh, y pues también hay algo ahí de música clásica, ideas que nos gusta escuchar, ¿no? Efraín Yacero, y creo que sí se siente por ahí de repente en algunas canciones. A veces no lo dejamos tanto, ya a la hora de la grabación es como que no sin tanto, no, porque si no como que se vaya mucho para otro lado, pero está ahí, ¿no? Están pues esas células eh, también como del jazz. Oigan, fíjense que cuando los escuchamos y todo, dijimos, esto es increíble, o sea, porque justo tiene como esa parte muy alternativa, muy, justamente como esos vibes de Radiohead. Por ahí yo creo que se me pueden venir otras bandas que a lo mejor no las tienen como de influencias, pero yo sí le como que las, como que se me hacen, ¿no? Parecidas como tal vez Cathedral Bells, a lo mejor y los conocen, o sea, como con ese eco, un eco muy bonito, muy alternativo que ustedes lo hicieron y eso a mí la verdad me dejó enamoradísima. Yo dije, wow, no, esto, aso, ¿no? Y justamente lo que decía Pablo, o sea, se sienten esas vibes, esos, más que vibes, más esos como pequeños arreglos, figuras o también como un poquito de armonía, hablando de pues de eso cómo lo empiezan a implementar, ¿no? Más bien como adaptarlo a su proyecto, ¿no? En sí. Y eso la verdad lo hace completamente mágico. A mí me encanta y sí se nota como un poquito de todo esto que me dicen, pero está muy, muy homogenizado, muy amarrado, le diríamos, que suena espectacular, ¿no? O sea, es como de ese tipo de recetas que le ponen un montón de cosas así como de ¿qué? Pero ¿cómo lleva eso? Y lo pruebas y es como de, oh, por Dios, es increíble. Bueno, algo así. Es que no sé cómo explicarlo, pero bueno, algo así. Y Pablo, justamente que ya estamos hablando un poco más sobre, pues este tema de las letras y todo, porque Champs nos dijo, yo tenía miedo de que Champs nos spoileara, pero no lo hizo, solo Ah, dijo que Pablo es increíble escribiendo y la verdad es que sí, lo confirmo, la verdad es que escribes muy bonito, Pablo, pero muchas gracias. justamente te quería preguntar, Pablo, normalmente, ¿de qué escribes? ¿De qué te gusta escribir? Ah, Pues de todo lo que va pasando en la vida. Oh, pues es medio obvio, pues, bueno, medio obvio porque uno, pues, ¿de qué puede escribir? Nada más, eh, bueno, de lo que se imagina o de lo que vives, pero la verdad suelo escribir de sucesos que son importantes para mí eh, o que recuerdo con cariño o cosas así. Eh, yo casi siempre lo que intento hacer
para mí, digamos, es como tratar de hacer una fotografía de un momento. Entonces, a mí me sirve porque igual cuando las canto o cuando tengo como, eh, o cuando las grabamos o todos estos momentos en los que sucede la música, también procuro tener en mi cabeza como esa fotografía como de ese momento, y siento que eso ayuda como a tratar de expresar mejor lo que uno quiere. Pero suelen ser, sí, cosas que he vivido, ¿no? Eh, Solo que no me gusta decir las cosas eh, demasiado literales, ¿no? Así como de que voy caminando aquí en la calle. Eh, Sino me gusta, me apasiona mucho el lenguaje, pues, y el cómo suenan las palabras, entonces me gusta tratar de buscar metáforas o tratar de buscar ciertas analogías para no decir las cosas tan literalmente, ¿no? Porque creo que eso permite que las canciones tengan otra dimensión en la que mm, a cada persona le pueda significar eh, mm, algo distinto tal vez, aunque sea relacionado a la misma, al mismo sentimiento algo así generado pues por la música, como no es tan literal, no para todos quiere decir exactamente lo mismo. Y a mí eso es como muy mágico pues porque eh, creo que es algo muy especial en el arte en general, que cada persona pueda darle el significado a propio a un, pues ya sea una pintura o a un poema, ¿no? Que no sea tan literal, creo que nos permite como, eh, pues dejar volar la imaginación, ¿no? Y ya. Super Pablo, muchísimas gracias por compartirnos esta parte. Fíjate que es muy interesante todo esto que tú comentas porque sí, justo como tú decías, es lo mágico de que cuando tú escribes algo, tú lo expresas, cada uno se imagina una cosa, ¿no? A lo mejor Cham se imagina otra cosa, yo una cosa, y todos nos imaginamos diferentes cosas, cada uno le da un significado y eso es algo muy bonito porque no sé si les ha pasado como que hay alguna canción que tal vez, como decía Pablo, no es tan directo, cada quien le pone su significado, su importancia. Y al final de cuentas se vuelve especial, ¿no? A pesar de que pues no, o sea, es como se vuelve especial para la persona por el significado que ella misma le está dando, ¿no? Y eso lo están logrando bastante. Yo los felicito a todos por el gran trabajo que están haciendo. La neta se están rifando bastante. Y el tema de las letras son muy bonitas de verdad. Pablo escribes muy cool. Y pues nada, gracias, gracias, gracias por compartirnos esto que es algo súper mega importante, ¿no? Muy, muy bonito y algo muy esencial dentro de la banda. Y ahora que ya hablamos un poco sobre las letras, que de verdad gracias por compartirlo, compártanme un poco o háblenme un poco sobre el proceso de composición. Se viene lo mero bueno. Ustedes díganme si hacen algún jam y de ahí sale una idea chida o alguien ya lleva con algún riff. Cuéntenos un poco cómo es su proceso de composición. Y esto obviamente se los pregunto por curiosidad y también porque pues es una manera también de darle visibilidad al trabajo que están haciendo, ¿no? A muchos chicos hasta de Argentina, de Colombia les digo, es que componer, hacer una canción no son enchiladas, ¿no? Entonces, cuéntenos un poco sobre esta parte. Sí, no son enchiladas, pero sí son enchiladas. Es lo chistoso. Como que la receta superflumina hasta este momento es que Pablo llega con una idea de letra y acordes. O sea, como que dice, mira, así suena, y eso se lo presenta a Efra. Así es como muy parecido a cómo nació la banda, así nace cada canción. O sea, Pablo le presenta esa idea a Efra y Efra es como esa antena receptora que capta así, dice, creo que necesita este ritmo. Y siempre tiene un gusto exquisito, ¿no? Y toca muy bien la batería. Entonces, la verdad es que siempre le atina como a ese ritmo
y de ahí ya le vamos construyendo que el bajo y las guitarras. Y tú hace rato mencionabas, Steph, como que eh, decía, son muchos sabores y muchas especies que diría, oye, eso te va a caer pesado, ¿no? Pero el chef que nos ayuda a cocinar todo esto y a quien le agradecemos mucho es nuestro productor Alex Sánchez, que él dice, a ver, ok, con esta idea que ustedes me están trayendo, vamos a orientarla por esto, ¿no? O sea, igual como que es un poco ir y venir, ¿no? O sea, le pregunta a Pablo así como, oye, ¿y qué te imaginabas cuando hiciste esta canción y así? Y de ahí nosotros también le vamos metiendo como nuestro saborcito y también un poco controlado. O sea, sí, si le pones mucha canela a cualquier comida, te va a caer mal. Entonces, si le pones muchas guitarras a algo, pues, no sé, no se va a transmitir el mensaje que Pablo está escribiendo, ¿no? O sea, o la música, que la música debe acompañar ese mensaje y todo es eso que te comes con tus orejas y con tus sentidos. Entonces, esa es como la manera, pero la verdad es que hay formas infinitas. O sea, cualquier persona que escuche esto, eh, creo que les invitamos a hacer arte a su forma y a perder el miedo de expresarse con lo que ustedes son. O sea, como que a veces eso es lo más difícil. Entonces, hay muchas formas de hacer canciones, ¿no? O sea, podrías aventar papelitos con palabras y etcétera, ¿no? Esta es como la manera en la que hasta ahorita nosotros ha funcionado. Pero sí, de repente nos hemos juntado a llamear y como que nunca nos hemos cerrado a eso. Y pues bueno, el cielo es el límite, ¿no? Nos encantaría hacer como esos retiros de bandas en los que, ya sabes, a la antigüita, en los que se encerraban a hacer un disco, ¿no? Mm, Ahorita hacemos God in Rock, entonces no se puede. Pero como que siempre hay que aprovechar la magia que tiene esta situación. Y ahorita es como la manera en la que nosotros nos hemos podido expresar, simplemente. bravo, increíble, me gustó. No, oye, está padrísimo todo esto, Chams. Muy, muy, ay, no sé, me gustó cómo lo explicaste. Pablo, algo que tú quisieras agregar de cómo también a ti te llegan las ideas, cómo es que te llega algo y dices, ok, voy a hacer esto, me gustaría que fuera así, voy a tocar tal acorde. Cuéntanos un poco, ¿no? Porque pues por lo que tengo entendido, eres una parte fundamental dentro de la creación de, pues, de cada canción de ustedes. Sí, pues, eh, pues mira, es que es raro porque, porque sucede de muchas maneras. A veces es que me siento al piano y me pongo a tocar, a improvisar, y de repente me suena algo que me gusta mucho y me pongo a darle sobre eso y ya pienso así como de que podría ser una canción sobre esto que estoy haciendo. Em, a veces es una idea, ¿no? Así, una idea em, como una frase, ¿no? No sé, una frase que me viene a la cabeza y me gusta mucho y entonces empiezo como a desarrollar la historia. Como que le empiezo a responder a esa frase y después que sigue, ¿no? Pero así, digamos que eso es más como un debraye medio mental porque eso sucede sin el piano ni nada, sino nada más como en la cabeza, ¿no? Así como que estar pensando, no sé, mientras voy caminando o yo qué sé. Em, y hay veces que es más bien como un desahogo. Yo siento que me ha ayudado mucho la música como a soportar eh, pues cosas intensas que tiene la vida. Eh, entonces, ha habido veces que más bien es como un sentimiento muy fuerte que tengo por alguna situación en particular y que me pongo en el piano a desahogarme y sale así la canción completa, ¿no? Eh, pero eh, no sé, eso es más como que uno escupe ahí y vomita todo lo que trae. Y,
y a veces han salido cosas buenas, como Portia, por ejemplo. Portia, recuerdo que yo me sentía muy mal por una situación de un amigo y pues recuerdo mucho ir camino a casa pensando en una frase eh, y llegar al piano y ponerme a tocar y que salió prácticamente la canción y tuvo pocos cambios, ¿no? Así, digamos, armónicamente y de letra, pues se quedó casi que como sucedió ese día, ¿no? Pero son como, también hay como muchas posibilidades, pues, ¿no? No es que siempre sea de la misma manera. Eh, y ya, es algo de lo bonito, pues, también, de la música. Y no te he dado las gracias, que nos estás chuleando mucho la banda. Muchas gracias. No, gracias a ustedes, que eso es lo que estaba hablando con Champs antes de empezar. Esperemos ya tenerlos por aquí de nuevo. Ya tienen una fecha agendada, ya, entonces estamos muy emocionados de volverlos a tener porque son de esas bandas que de verdad, al menos a mí, me han tocado muy significativamente. No sé por qué, no sé qué tienen, pero, pues obviamente sí sé, son increíbles personas, tocan bastante chido. Y además de eso son muy amables, son muy humildes, ¿saben? Entonces, ya, se robaron mi corazón, chicos, ya, soy fan número uno. Pero, Eh, pero de verdad, Pablo, gracias por compartirlo. Me gusta cómo son tan honestos en cómo dicen las cosas, cómo es. Y se escucha en su voz y en sus palabras la pasión que le tienen a su proyecto, a la música y también a las experiencias que viven, ¿no? Porque creo que habemos personas que es como de, no, me pasa esto y como que no sabes cómo expresarlo, pero ustedes lo han sabido hacer bastante bien a través de la música. Y lo mejor de todo es de que nos ayudan mucho a nosotros como sus oyentes, como sus fans, pues a identificarnos, ¿no? Entonces se les agradece mucho, sigan haciendo música, está increíble. No se los voy a parar de repetir y pues esperemos tenerlos pronto por aquí, chicos. Bueno, si se han dado cuenta, ya nos está contando la plataforma. Yo espero que todavía no nos vayamos, o sea, ya casi, pero bueno, vamos a darle rapidísimo. Chicos, ya para casi terminar esta entrevista que me encantó bastante, cuéntenme, ¿han tenido algún lanzamiento recientemente, algún logro que hayan tenido recientemente? Pues obviamente para que también lo podamos difundir por este medio. Claro que sí. Recientemente sacamos nuestro sencillo Sonora Miel, que está muy bueno. Así vayan a escucharlo a todas las plataformas digitales. Tiene como todo esto que platicamos, así guitarrazos, nostalgia, una letra muy bonita que dice siempre seremos lo que nunca fuimos. ¿Ah? Para pensarse, ¿eh? Para pensarse. Así como que les Chulada. recomendamos ponerse sus audífonos o ponerlo en sus bocinas que tienen así de esas chidas del metro de 10 pesos y que la escuchen así como debe ser. Es una gran canción y un gran logro que estamos como a punto de compartir con todos. Es el tercer disco que se llama Turba de Aves Nocturnas. Vayan a seguirnos a todas las plataformas, a todas las redes sociales. Recuerden, Super Flumina. Aquí tengo como este sticker bien padre que no sé si te vas a ver en espejo o bien, que es la portada del sencillo Azur, que fue el primer sencillo que sacamos de este tercer disco. O sea, hemos ya dado varios adelantos, pero vamos a sacar ya la tercer pieza de nuestra discografía y es un disco muy, muy padre porque les voy a adelantar así, o sea, ya que se aventaron todo este podcast, les vamos a aventar un spoiler de que es un disco conceptual en el que empieza en una noche de aves, una turba de aves nocturnas. Es una noche llena de pensamientos, llena de ansiedad, llena de que el mundo se te cae encima. ¿Y qué pasa cuando tienes como esta catarsis? Pues que a veces, bueno, casi siempre digamos, vamos a tomarlo optimistas, pues lo tomas y lo transformas en algo, ¿no? Entonces, como a lo mejor en esta noche de pensamientos, cuando amanece, cuando llegas a esa última canción, haz como, ya eres otra persona, porque eso significa superflúmina, significa sobre los ríos, y hacemos analogía de cuando una persona se mete a un río,
nunca va a ser ni la misma persona ni el mismo río, porque todo está cambiando y todo está fluyendo. Somos un río que fluye. Entonces, ese es como un logro muy importante y de ahí se viene todavía más música. Entonces, de verdad, síganos en todas las redes sociales, superflumina.mx y en las plataformas digitales es como super espacio flumina. Super es sobre y flumina, que se dice flumina, siempre lo digo mal porque como que lo acentúo, pero significa sobre ríos, ¿no? Como agua. Entonces, estén muy atentos porque, como dices, se viene una fecha más próximamente cuando se comparta. Y, y este disco, ¿no? Que estaremos aquí. O sea, queremos llevarlo a todas las partes donde nos permita la vida. Entonces, esperemos que sea muchos lugares, por lo menos primero México y después del mundo. Por favor, Dios del rock. Van a ver que sí, van a ver que sí, amigos. Lo están rompiendo ahorita, ya lo están haciendo de verdad. Y pues va bastante chido. De verdad que yo genuinamente me encanta saber de ustedes que van triunfando y esperemos vernos igual allá por Ciudad de México. Yo espero que sí. Van a ver que todos sus objetivos se les van a cumplir, lo están haciendo increíblemente bien. Son unas personas muy, muy, muy bonitas, muy chidas, de verdad. Y pues nada, vayan a seguirlos. Ya escucharon al querido Champs. Vayan, vayan a seguirlos porque se vienen cositas que de hecho la próxima semana salen, hoy salieron justamente en nuestra primera sección de Making Noise Noticias y la próxima semana van a volver a salir, entonces de una vez les digo, les aviso por su nuevo lanzamiento, pero bueno, estamos muy emocionados, vayan, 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 corran, de verdad, corran y denle amor a este proyecto que de verdad que no se van a arrepentir. Pues chicos, de verdad que muchas gracias por estar el día de hoy, solo nos queda un minuto exactamente. Pero pues obviamente para terminar bien la entrevista, dejamos un poquito más de tiempo para que no terminemos así de "Ah", y ya se corte, ¿no? ¿Saben? Entonces, bueno, chicos, Pablo, hola Chams. Muchas gracias por estar el día de hoy. Ya estaremos compartiendo esta entrevista, yo creo que la próxima semana. Cuídense mucho, mucho éxito. Abrazos a ambos, también a su compañero, que se me olvidó su nombre, perdónenme. Soy poser, ahí sí. No, un abrazo a todos, ahí nos estamos viendo luego y esperemos tener ahí ya un podcast súper cool con ustedes, pues cuando vengan aquí a Puebla, ¿no? Ahí nos pondremos de acuerdo y todo, pero bueno, se viene primera, bueno, más bien segunda, tercera y cuarta parte con ustedes. Pues cuídense mucho, chicos, nos estamos viendo luego. Gracias. Hasta Muchas, luego. muchas. Hasta la próxima. Adiós, nos vemos. Bye.